Oo atu i le Palemene Lagi, ona lea sa tuu o le ta polokalame nei e oo ai se ta tala i le Palemene. E mea muamua, o lea sa i ai Tulafono ua toe faafoi, pe fa ea Tulafono ia ua toe ave i tua. E aofia ai la ma le Tulafono lea o le Faiga Palota, aua o lea o lo o toe teuteu nei le Tulafono o le Faiga Palota. E o i lea e aofia ai ma le mea lea e pisa ia i le 10%. Aua e pei o le toe teuteuga o le Tulafono lea o lo o i ai, na manao ai e aveese le 10%. Aua ou te manatua foi le suesuega lea sa faia, lea sa Taitaifono ai le pei o Tuuu, Tuuu ia T Taulealu, Luafi Talosaga, lea sa Taitaifono ai. Pei o le latou fautuaga lea, e fai sina nunumi tele o le mea pe a tuu i le pasene. Ae sili le tuusao lava, pe 6 pe 5 pe fia sui tamaitai e tatau ona i ai i totonu o le. Ae sau le Tulafono, e leai e le o la e alu lava i le mea lea le 10%, 10%. Ia o lea la na maua atu, lea ua toe faafoi i tua la le Tulafono ma isi Tulafono na e fa, e tolu, e fa i ai. O lea la o le a toe iloilo. Ia mataulia lagi lea foi na ta talanoa i le ta polokalame i le vaiaso lenei. O lea e alu lava faamasinoga o mea ia o le faiga palota. Ia, ae maua atu i le saunoaga a le Afioga i le Palemia i lana saunoaga faa-Minisita, pei e i ai le mafaufauga lea toe i ai i tua e tatau ona toe iloilo lelei le Tulafono lea. Ia ma le mea lea, lea ua uma ona faatauto le Minisita, ia ae toe pau, ia toe o e toe fai le, toe fai, toe o e fai le faiga palota. A o le isi la Tulafono, pau le Tulafono lea na talanoaina Lagi o le Tulafono lea ua lea faapea e aveese ai Samoa mai le lisi lea o atunuu foi lele o lo o lavea i le lisi uliuli, atunuu ia o Europa, ona e pei o foliga mai o tatou lea e aafia foi lele i tupe ia faaletonu, tupe palapala. E sao, o le vaega lena o fai si umi, 2017. Ia, 2017 lea na taua ai o tatou lea. Taua ai na tatou, ia, o le vaega lena o tulai mai vaega faaupufai foi lea le HRPP. Lea e tulai mai le mea lena. O au le isi tagata sa ou te manatua ina ua malaga mai nei le faauluuluga o le EU i le tausaga lea sa asiasi o le PC. O le se tasi lena o mataupu sa matou tulia, toatele matou matua o le media sa matou tulia ai. Ia, ae pei e le fia talanoa ia le tamaloa i le mataupu lena. I le pei e taumafai foi la po o le a tonu le mafuaaga. O le a se agasala a Samoa ua mafua ai ona tuu i luga o le lisi lenei. Ia lea sa faalogologo atu nei i le Palemene lea na uma atu nei, i le tulaga po o le saunoaga foi a le Afioga i le Minisita o Tupe, lea na ia taua ai na ia, ae pei ia au ia e le i manino mai foi po o le a le tulaga na ua mafua ai ona tuu Samoa i luga o le pau le vaega sa matou tau matou talanoa ai lava matou ia, o tilotilo foi lele i matou ia tau loa offshore banking ma mea faapena, ua oso i ai mafaufauga foi lele faapea, ia ai o i ai ni tupe palapala o lo o aumai e teu i inei i Samoa, tupe foi ia e le totogia tax ma mea faapena. Ia ae manaia ia o le faamalamalamaina mai foi ma le manatu o le Malo na faataoto mai. Ia aua o lea ua faatoa tailo i, ia e tele tupe e teu nei ae le o totogia ni latou Le totogia ni lafoga. O le, Ni lafoga o le, o le issue pito i tele, o le mataupu pito i sili lena na tele mo le atunuu o Europa, le EU, Ma o le aofaiga o kamupani lea e lisi i le SIFA a tatou, e fai si tele, e 31,000, 31,000 le aofaiga o kamupani. Ae nofo la e faatele i le pe 300 pe 500 tala e lesitala ai. Ia o le tupe lena lea e maua e tatou. Ae pei o le mataupu lena lea e le fiafia ai le EU, ona pei o la e me'i ese kamupani ia mai a latou atunuu, lesitala i inei, e alo mai la i le totogiina o mea ia o lafoga. Pau lava la le mea lea ua fai, lea ua sui le Tulafono o Samoa, lea la o le a tax. Ia, o lea foi la tai pei o le fetufaaiga o finagalo o le afioga i sui usufono. Aua la e finau mai latou, ia aemaise la le Itu Agai, le HRPP, pei o le faiga faailogalanu le mea lea e fai e le EU. O lea e fai ia tatou, a o la foi e le o fai e isi atunuu e. Ia ma le isi tulaga, mai e laitiiti lava le pasene o kamupani e maua mai i Europa, lea e lesitala ia tatou, a o lea ua blacklist tatou i o. A faatusa la i le tupe e maua mai, e sili atu ai le tatou o i Saina ma isi atunuu ia o Asia, o lea e maua mai le tatou tupe, ae faagalogalo, faagalogalo pea la o i le. Ia, a o le isi itu, o le EU, o lea e sau ai le tupe foi lele a tatou lagi lea e tau o le Samoa Agreement, le tele o le tupe lea e sau, a lea e tau ai i le igoa o Samoa Agreement. O ina la e sau ai le funding lea e fai, le pei o le tender o le tatou, o le vai lea e alu ai ia tatou, ua fia tausaga o sau ai le tupe lena mai le, ia. A o le mea pito sili ona taua, o lea e finau atu le Malo, a foi o le 2017 lea na lisi ai tatou ua uliuli le tatou le igoa o Samoa, se ua leva ona tatau ona faamama. O le itu taua lena. Aua e so o se taumafaiga foi lele e faatosina mai tagata e i ai tupe e teu faafaigaluega i Samoa, invest i Samoa, e tau atu loa e la e blacklist tatou, ia me i loa e leaga le implication o le mataupu foi lele pe a tau atu loa e blacklist tatou. Ae faafetai aua lea ua pasia, lea ua uma le faitauga muamua, uma le faitauga lona lua, lea la ua toe tuu i le Komiti e toe fai le latou lipoti. Ia, masalo la po o le, aua lea e tuu e toe fono le Palemene i le aso 20. Ia, ae le o le fono la lena e tatau ona tuuina atu ai ma pasia ai. Ia, ae mea sili o lau faagaoioi. Ioe, o le mea sili lava ua umi tele, mai le 2017, ia e moni lava e vevesi atu lava le Itu Agai, ia a e sao ai le Afioga i le Palemia, o ai sa i ai? O ai le faigamalo sa i ai i le taimi lea ua leva ona tatau ona fai ai se fuafuaga e faamama ia le igoa Samoa, ia e sao ai. Lea na tatou i ai uma ai, I think o le, a le o le tausaga lea o le tausaga Tontua lea na fai ai le sainiga lima le Afioga Sa Faapito ma le EU i o i Tuanaimato. E faigata foi la ona tatou toe me'i ese ai ona o la e sau ai foi le tatou fesoasoani malosi mai le EU. A o le pau lea o le auala e fai o le faamama, fai se tulaga lelei e faamama ai. I le Palemene Alagi, ia, ua pei o le isi mataupu tele lea na tulai mai, o lea ua faatea ai si toeaina o le Taitai o le Itu Agai. Ia, ua pe mafua mai i le saunoaga faa-Minisita, Minisita a le Afioga i le Palemia. Matou o le taua o le fono lea Lagi, faatoa fono lea o le Afioga i le Palemia talu ona faatautoina i le aso 16 o Setema. Aua e pei ona toe, pei ona silafia e le atunuu, ia 16 o Setema na faatauto ai, a o le vaiaso lava lena pe 5 ea aso ae sii mai loa i Niu Sila, sii gasegase atu mo togafitiga. Ia, e 8 vaiaso na toesea ai, ae pei la o lana fono muamua la lea, lea na fai loa lana saunoaga faa-Minisita la lea, ia, ae pei e le o logo lelei la i le faafofoga a le Taitai o le Itu Agai, ona o lea ua ua tau sao atu lava, oi o lea ua tatou foi i ai le mataupu lea na laga foi i le gagana, le gagana, aua pei o le mataupu lea na laga, o le gagana lea e mafua atu i totonu o le Palemene, pe o lea ua pisia ai le atunuu. E la o lea pei o le feau lava lena e momoli soo mai e le Afioga i le Taitai, le Afioga i le Palemia, e amata atu i le Palemene, le Taitai o le atunuu le gagana ina ia limataitaiina ai foi le gagana e talanoa ai tagata lautele o le tatou atunuu. Ae pei o i lagi lea na tulai mai le faafitauli lea ua uma nei ua o le fono e fai le latou, ua valaau le malologa foi lele. Ia, aua e le i sau i luga. Pei la o le, pei la o se latou lava talanoaga foi lele ai la na lafo ai la se upu lea masoa e le Afioga i le Taitai o le Itu Agai faasaga i le Alii Palemia. Ia, ua ou te i foi au ia i le toe amata le fono ae sau le faasilasilaga ua Ua faamalolo le toeaina. Ua faamalolo mo le 24 itula. Pei o le faamalologa muamua lena. A o le faamalologa lona lua la, ua taunuu atu le toeaina i totonu ae le i atoa le 24 itula. E ua na faatea ia, na faamalolo ia le Taitai o le Itu Agai ina ua maea, ina ua amata le faigamalologa i le taeao. Ua toe foi atu i totonu, ua toe foi atu ua uma le malologa o le 11. O lona uiga la, sa tatau ona faatali se i maea le malologa o le isi aso a. Ia. Ona faatoa ia le fa maua atu a ou te le i ai i le Palemene i le aso lea ae matamata atu o le faapea na oo atu toeaina e le i. E le i atoa le 24 itula. 24. Lea la ua toe tuli mai ai i fafo ia. Ia lea na toe faamalolo ai loa, ia, a o le saunoaga lena a le toeaina, ia, faafetai, o la ua alu. Ia, ae pei o la foi fai mai le finagalo o le toeaina e le malamalama le Fofoga Fetalai i a foi taua mea, Tulafono o le Maota, Tulafono Tumau o le Maota. Ia, afai o la na saunoa mai le Fofoga Fetalai e faamalolo mo le 24 itula, mo tagata lautele e oo foi ia te au, e te le iloa ia oe, a 24 itula, e tatau ona 24 itula. I lona uiga la, la na faamau e le Fofoga Fetalai le taimi na faamalolo ai i le aso, le aso lea na i luma mai. Sa tatau foi la ona toe foi atu i le taimi lena i le aso lea na sosoo ai. Ae e le faapea e fou lena vaega o le faamalolo sui faipule i le 24 itula. Ua tatou matau lava i le isi mea e pei ona e saunoa, e 24 24 itula, e toe foi atu lava le tagata i totonu ua maea le 24 itula ia. Ia ua faamalolo faafia foi lana afioga i nisi foi o fonotaga. Ia ma le isi mataupu lea na, aua o lana lafo na teuteu na, na, na faatu atu. Tolia le mea ua tatou masani ai tatou, e fai loa le saunoaga faa-Minisita, e uma faatu le lafo e faataatia i luma o le, o le Palemene. Ia, ona taatia lea se i ai se aso e toe tusa la o le mataupu lena e faatulaga la i le Taitai o le Malo ma le Fofoga Fetalai, po o le a le aso e, e talanoa ai la se saunoaga faa-Minisita. Ae, ae la ua faatu mai le lafo a le toeaina, fai mai e tatau ona faataatia i luma o le Maota o le o le Laulau-a-Fono, ma talanoaina i le fono lava lea. A, o lona uiga, e tatau, aua e 2 aso lea na fai ai le fono, o lona uiga e tatau ona talanoa e le i uma le, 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 Ae pei e le o le mea lea sa sau ai Alani. Ia, ou te iloa na te malamalama, ou te malamalama foi a pulu i faiga faavae a le a le Palemene aemaise ia Tulafono Tumau. E le fou le vaega le, le tulaga lea o le fai o, o saunoaga faa-Minisita ona taatia lea i luga, o taoto lea i luga o le, o le Laulau-a-Fono, seia i ai se aso po o se taimi e le fou. Lea foi ta te iloa lelei lava, ia, pei ona ta taua i le isi ta polokalame ua uma atu, lea foi sa fai ia le lauga faa-Minisita a le Afioga foi sa faapito a o tulai mai i le, i le, i le tulaga tofi o le Palemia. Pe tolu pe fa e saunoaga faa-Minisita o le Sao Faapito. Ia, o lea lava sa tulai faataatia ia oo mai le taimi nei e le i talanoaina ia. Ua leai se faigamalo a Sao Faapito, a la e le i talanoaina na saunoaga. Ia, e lata mai la ia le Afioga Sao Faapito, ae ou te iloa na te manatua Apulu le isi vaega tele ana vevesi ai Palemene i le tausaga 2014. A o tulai mai lena o se tasi foi o tamalii, ia ua ua failangi foi lana faigamalaga, le afioga lea ia Faumuina Tiatia Liuga. O le sa avea ma Minisita o Tupe. Tupe, ia, na ou te iloa na te se te manatua le tulaga lea, o le fono lena a le Palemene e tea o le 12 i le po. E tea le tasi la e alu lava. La e alu lava, ona a o le taimi foi lena, o la e avea ia le afioga ia Laauli o le Malietoa le ua Palemia nei. Fofoga Fetalai. Ma Fofoga Fetalai. Ia sa i ai le tulaga foi lele o le o le vevesi lea na tulai mai ina ua avatu le lipoti a le suetusi i le mataupu lea i o i le SLC po o le Samoa Land Corporation, ia o lea e taua ai ni faiga foi lele faaaogaina sese o tupe. O tupe. Ia, a o le taimi lena o lo o tulai mai le afioga ia Faumuina i le tofi o le Minisita o Tupe, ia lea na umi lava le taimi o po o fea o le a oo i ai, pe fai se lauga pe fai. Ia, ae uma ifo ua fai le lauga faa-Minisita a le afioga a le Minisita. Ia, e le i talanoaina lena lauga. O le saunoaga lena lea na faamavae ai. Ioe, uma le saunoaga ma faamavae mai lava. Ia, ae na taoto lava ia le saunoaga faa-Minisita i luma o le Maota Fono. E oo mai nei lava e le i talanoaina. E oo mai i le aso Apulu e le i talanoaina, ona o tulaga foi lava ia o Tulafono Tumau o le Maota. Ia pei ona saunoa, o le mea lena a le Taitai o le Maota ia ma le Fofoga Fetalai, po o afea e talanoa mai. Ia o lea ua oo mai i le aso e le i talanoaina ia le la lauga. E faapena foi la le lauga a le Afioga i le Palemia lea na folasia i le Palemene o le lauga faa-Minisita. Ia e le mafai ona talanoaina. Ia lea ua matau atu, ia e oo lava i nisi sa galulue i le Malo i la tausaga, lea ua galulue mai le media i fafo. E le malamalama foi latou i Tulafono Tumau, aua o la ua avaavau mai e tatau ona faatalanoa. A o tagata nei sa galulue i totonu o le Ofisa o le Palemia, ia lea ua toe o atu mai ia, a tatou toe fua la compare i tua, ia 2025, 2024 lea na i ai ia Sao Faapito, ma le 2014 lea lava e le i talanoaina. Faigofie ia o le mataupu. E pei e taua lagi le tulaga lea aua o lea o lo o manino lava le matalia o le lafo na faatu e na faatu e le Sui Palemia e faataoto i le ia ona talia lea o le lafo ae toe alu le lafo teuteu a Tuilaepa e faataatia le le saunoaga faa-Minisita i le Laulau-a-Fono ma talanoaina i le fono lenei. Ia o le taua la lea o lau ia ua lea foi e le o lilo e fia 20 tausaga o Palemia Tuilaepa pe fia ana saunoaga faa-Minisita na fai. Ailoga o isi saunoaga faa-Minisita ua talanoaina i le Palemene. Ah, ia uma see mai ia, ia Fiame. Ou te le o te manatuaina pe tolu pe fa ia, ua i ai le isi ana saunoaga muamua lea na fai, lea na ia tuuaia ia Laauli, ah, ia ma le vaa foi lea na sau mai Tutuila, le Kaituana. Ma le vaalele a Saina. Faigamalaga a Saina. O le saunoaga lena lea na, ia, o lea ua uma, ua uma le faigamalo, e le o aumai lava na saunoaga e talanoaina e pei ona i ai le lafo. Ia, a o lea la ua taunuu mai nei, lea faatoa tasi le saunoaga a Laauli a o avea ma Palemia. Ia, a o lea ua finau mai ua tatau loa ona talanoaina. Pei pe i ai mo le mea foi lele o le tulaga o pe e galo i taitai ia mea e fai, a la, ia latou faaiuga ma tulaga o mea foi sa faatino e latou. Ou te manatua ia le aso lea aua sa ou i ai i le Palemene lea na saunoa faa-Minisita ai ia le Afioga i le Sao Faapito, lea na tulai ai ia Laauli e fia talanoa i le ae lagolago mai e Tuilaepa e tatau ona faatalanoa le mataupu la ua uma i ai. Ia a lea na manino lava le saunoaga a le Fofoga Fetalai, ia faapea foi, e le mafai ona talanoaina ona o Tulafono Tumau, faataoto ia se i sau se taimi. Ia lea ua tailoa uma ua uma nei, ua uma atu lena faigamalo lea lava e le i talanoaina lena mataupu. Ia, e pei e aoga ma taua le toe faamanatu a Lagi, tai pei ona taua i le ta polokalame i le vaiaso lenei, e tai pei o taua lea i inei. Pe taua la le ta toe suesue ma toe aumai i luga ia, pe o se faaata foi lele, ona faaali atu lava i luga o le faaata vaai o le mea lea lea na tupu. Ia, e toe faamanatu, ia ma e le gata e aoga mo le mo e lelei le faamanatu i taitai, ia ae lelei foi mo le silafia e le tatou atunuu. A o lea la ua maua atu i lau saunoaga, aua foi le tatou vaega o le au tusitala pei e le malamalama foi i le tulaga lea, pei o la ua finau mai latou e tatau ona. O le tulaga Apulu e faateia ai au i le tulaga lenei, ona o tagata nei o lo o avaavau mau e tatau ona talanoa, o tagata sa galulue soosoo tauau ma le faigamalo i totonu o le Matagaluega a le Palemia. Sa tulai mai foi i luga o tulaga maualuluga i totonu, la e malamalama lelei lava i faasologa ma Tulafono o le Palemene, Tulafono Tumau. A o lea pei ua me'i loa i isi i atunuu mamao. Pei la ua ese ia le ki lea ua taaalo mai ai i, a la e latou te silafia lelei lava le tulaga o i ai. E lelei lava le talanoa mai o le tamaitiiti foi lele la e i o le aoga o le NUS Journalism e le o malamalama. Ia, a o le talanoa mai la lea ma le avaavau mai o latou sa i totonu o mea nei, ia ailoga se tulaga lelei lena mo, ae sao ai oe. O le aoga lena o tatou lea i inei i Samoa le tatou au tusitala, ia o le faamanatu, taulogologo atu pea i ai. Ia ma o lo o avanoa le afifio mai nei e toe fai se isi aoaoga, se tulaga faapena. Ia, malo Lagi. Ia, leaga lea ua tolo le Palemene, lea ua faataoto foi le fuafuaga ma le lafo ina ia o le masina fou, pe a tatou aulia atu i le tausaga fou ia le 2026, le aso 20 o Ianuari, ia lea ua tolopoi ai le fono ina ia toe faaauau ai la ia mataupu e pei ona gata mai i le mea lea na ta talanoaina i le fonotaga lea na maea i le vaiaso na tea nei. Oi, o le aso foi lena lea e amata ai ona test ia e tatou sui ia. Ua le pei la o le isi vaega, o le isi vaega taua lena, ia ua te faalogo, o le mea la e tapenapena, o le faatinoga, ina ia, aua e le o se mea foi lena na o atu lava fai loa. O le isi tulaga, ia e tatau ona malu, e tatau ona sefe, sefe mo le soifua maloloina, e tatau foi la ona malu le puipuiga foi lele o faamaumauga ma suesuega uma e fai. Aua o lea e faapea o i le SROS e mafai ona latou faia le tulaga lea. Ia, ae se i tala soifua Lagi, se i aulia lea tausaga, ia ta toe talanoa foi lea i mataupu tau i le Palemene. Ia, leaga o le ta polokalame lenei, ia, o taeao le aso Kerisimasi. O le, ia, o le foi faapea o le tai pei ona masani ai, ia, o le aso Kerisimasi, ia, o le aso lena e malele ai le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, lana malelega faamanuia i le tatou atunuu i le aulia ai foi o le Kerisimasi o lenei tausaga 2025. Ia, pau le mea Lagi e talosia ia maua pea lou soifua, ia maua foi sou ola e taitaiina atu ai mo galuega i le maea o le Kerisimasi ma le agai atu i le tausaga fou, ia ma ta faamanuia foi i le atunuu, aemaise le tatou o paaga o lo o lagolagoina le ta polokalame i pisinisi eseese o lo o lagolagoina e le gata o Samoa nei a o atunuu i fafo. Ia o lo o latou matau mai le aoga o lenei polokalame, aumai foi le latou tauau e lagolagoina le polokalame lenei o le lavasiga i vaiaso taitasi. Ia avea ai lou leo, avea ai au ma sui o le tamaitai nei ia Lagi Keresoma, le paaga ma le soa o le tatou polokalame i vaiaso taitasi. Ia molimoli mai atu ai ia faamanuiaga, ia alofaaga ma faamanuiaga foi mo le Kerisimasi mo le tatou atunuu e le gata o Samoa nei, ae po o fea lava o lo o e maimoa ma e maua mai ai le tatou polokalame. Ia, o le faamoemoe tala soifua i le alofa ma le agalelei o le Atua, aulia atu le tausaga fou 2026, ia ona faaauau pea lea o se tautua e pei ona maua mai le maua manatu vaivai malagi, e taua pea lo matou talatala atu o i matou lea o lo o i le tatou atunuu, e pei ona fai atu le tala i le aso talaatu ananafi, e o i latou ae tau malae, ia o latou na o lo o puipuia ma e le gata o le saogalemu, ia a o talatuu foi ma tala talatuu musu ma tala e talanoa ai i totonu o le malae, o upu foi e fai i totonu o le tatou atunuu, ia aemaise ia mea eseese e tulai mai e pei ona talanoaina i mataupu tau upufai o le Malo, ia ma mea e tulai mai i lea aso ma lea aso i totonu o le tatou atunuu, aua le silafia i si o tatou atunuu e le gata o Samoa nei, ia a o atunuu i fafo. Ia, faaiu atu ai foi le tatou polokalame, ia toe manatua ai pea le taitai o le tatou atunuu, le Afioga ia Tofilau Eti Alesana. Ia, o le upu lava lena a si toeaina ia te au, pe a maea le ma talanoaga i Savaii, alii Apulu, sau ia toe sue sau vaa e toe foi i Upolu. O tala na o si o matou motu i Savaii nei, ia toe manatua ai foi lea taitai o le tatou atunuu.